Kaso ora meldingen drenta serka nos, e ora a nos, ora nos aktua, nos tin diferente tools ku nos por usa, lokual ku nan ta yama e bestuursrechtelijke handhavingsmaatregelen. Dus den e kaso ei nos por duna waarschuwing, stòp nan di traha tambe, dus duna un bevel ku nan no ku nan mester stòp di traha i duna but, esei ta lokual nos por hasi. I e parti ègt di strafrecht ta e Ministerio Públiko unda ku nan por detené. Dus esei ta ègt e parti diferente e ora. E por pasa ku si un melding bai Ministerio Públiko ku e ora nos no lo haña sa di dje mes, ku e ora e ta e ta bai direktamente pa nan. Pero nos tin un konvenio si ku Ministerio Públiko unda ku nos ta nos ta komuniká bon ku otro tambe. Dus tin un liña di komunikashon unda ku nos ta haña sa tambe di sierto kasonan pa wak kiko ta andando i pa tambe pa no stroba yun investigashon di otro. Dus esei tambe ta ta importante. Prome ku e registro di Arubeg e e tabata por a traha, pasobra e tabata tin su su MB anto, dus den e kaso ei si. Pero e registrashon ta ègt na na DVG. Anos ta ègt wak si e ta registrá e ora e por traha i anos ta wak e ora e kalidat di kuido ku ta wòrdu duna. Na DVG dus nan no a registr'é, dus e no tabata e no ta den e registre di di Arubeg i dor di esei tambe e nos tabata den un trayektoria kuné kaba si, unda ku e tabata sa ku e no mag di traha, dus esei ta konosí serka dje tambe i pues pero dor ku nos a risibí notifikashon ku e ta trahando tòg, anto dor di esei ora a a treed op pasobra e no mag, dus esei ta ta e situashon di e kaso ei. Dus e ta bon pa splika ku anos ta esunnan ku ta kontrolá despues ku e dona di kuido ta registrá i e registrashon ta wòrdu hasí dor di Directie Volksgezondheid Aruba, dus Departamento di Salud Publico, dus esei ta full separá di anos di inspectie. Dus anan e ora, ora ku nan registrá e dunadónan di kuido, nan ta kontrolá nan diploma, nan papelnan etcetera si e ta voldoen na e eisen ku tin den e lei. I despues ora nan ta registrá, e ora anos sa presis e ora ken ta e personanan ku ta registrá den e registro. Anto a base di esei e ora nos por kontrolá pa wak si ki e kalidat di kuido ku nan ta duna. Pero e ta kuminsá unda ku nan mester registrá na DVG. Dus einan ta unda e ta kuminsá. I anos ta esuna ku ta kontrolá e kalidat di kuido. Dus si nos risibí meldingen tambe ku tin dunadónan di kuido ku no ta registrá òf dunadónan di kuido ku ta ilegal, Ya, téknikamente e oranan tambe ta ilegal, pero otro turno di kuido ku nos no sa di dje mes, pero ku ta trahando den skondí, esei tambe e ora ta ta meldingen ku nos ta haña i unda nos lo por aktua. I awor ku e Arubeg e ta hopi mas fásil, pasobra awor ku nan tin e registro unda ku tin sinku gruponan di dunadónan di kuido ku mester registrá i pronto lo nan lo agregá tres mas, osea e tresnan ku falta ainda ku tin den lei. Pero e ta hasi hopi mas fásil pa nos ku nos por trade op di bia tambe ora ku tin mester.